Polísia Repúblika Indonézia servisu hamutuk ho PNTL, Servisu Informasaun Polísia no Polísia Nasionál Servisu Investigasaun Kriminál, kaptura sidadaun Nijéria na'in ida, Indonézia na'in ida, inklui timoroan ida, iha apartamentu Mediterrânea Garden Residence, Rua Tower Jasmine, Tanjung Duren, Jakarta Osidentál, iha semana ne'e. Suspeitu na'in-rua ho timoroan ne'e deskonfia prodús osan dolar no euro falsu hodi halo transasaun. Autoridade seguransa husi nasaun rua sita mós matéria ne'ebé uza hodi prodús osan falsu husi sidadaun Nijéria no submete ona ba prosesu investigasaun iha Jakarta, Indonézia. Timoroan ne'ebé envolve iha kazu ne'e, PNTL lori ona mai Timor-Leste no submete ona ba prosesu investigasaun. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Júlio Hornai, seidauk konsidera timoroan ne'e hanesan suspeitu, tanba sei submete hela ba prosesu investigasaun. Servisu Informasaun Polísia hamutuk ho, inísiu ne'e Servisu Informasaun Polísia mak deteta informasaun sira-ne'e, depois hamutuk ho SIK, Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál, PNTL nian, ami halo koordenasaun ho Polri para atu bele kaptura suspeitu sira ne'ebé maka komete aktus krimes lavagem de dinheiro. Kooperasaun ne'e di'ak tebes, ita-nia membru PNTL husi parte SIP ho SIK arranka ba Jakarta, servisu hamutuk ho Polri, espesiál Polda Metro Jaya, sira konsege kaer duni autór lavagem de dinheiro ke ema metan ida husi Nijéria, lori ba prosesu. Ho evidénsia sira ne'ebé maka halo, mákina sira ne'ebé uza halo be lavagem de dinheiro ne'e, sira sita hotu. I oras ne'e iha prosesu investigasaun Polísia Nasionál Repúblika Indonézia nian. Ne'ebé, komu fatin akontesimentu iha Indonézia, maka prosesu investigasaun ho evidénsia sira hotu iha Indonézia. Mas agora daudaun, sidadaun Timor ne'e? Sidadaun Timor ne'e fila, haruka sira fila fali mai, agora prosesu investigasaun hela. Depois ita orsida haree nia rezultadu. Mas agora daudaun nia iha Dili laran ka? Ida-ne'e orsida investigasaun sira mate ne'e. Osan falsu ne'ebé autoridade seguransa prende husi sidadaun estranjeiru na'in-rua no timoroan ne'e ho valór dolar amerikanu millaun 4 no euro millaun 2. Napoleão Xavier, Joanico Pinto, GMN.